Yo, tuni lei kot ten. Ka sandal la. Ka sandal la, oi la ma. Ka sandal ma la ma chu. Bu ne na chu, bu ne na pon. Tuna hung theng dinga maicham hung koi hi jal uvin tunin, agan tu neocha jongle hiche chonsetna ho sop lheng dinga, dan tisan le kisu, hiche gancha a kona sating kila hi tuni, Pakai in eisanpeh uva, thil bolkhel ho jouse le, Kho le veng ho, damthei louna kona damthei le eisuhthei diuvin, hiche maicham a kala tu ahi. Amen. Amen. Phat mun chan ding pa tin na. Pau mi. Tuni hi kon khat a ti bang a chun tute kholai jong chu jong ahi thouvin. Kon khat a chun tahsa lama insung mite, chule lhagao lama jong ngailut umtah houbung toh khompi ina hinau chunga hin, hitabang program hin gongdoh a, adeh in, laiya um, Mangkunpa Haosapu ahin chule, sa umtah, tupa, kipapi umtah, Sempu, nangni chunga, hitabang toh gon nahin nei lhon na chule, hiche a nacheng toh khompi dangdang, Paogou te nucha ho ahin chule, adangdang naote ho, namin cheh in ga pan thei jongle, hitabang lunggel nanei khom uva, thil hi bol ding tahbeh ahi tia nana gondoh nau chunga hin Pathen akipah in, sangtah in Pathen thangvahna iga pe uvin ahi. Kipa ume, adih tumtah in, thil hi tahsa lam dol a nangai, nagelna ho, alolhinna jong hi sei ding le sei sei jeng ding chu ahi. Tunia jong hi, ipi hijole, hiti hin Pathen thu lam a hin, kipana ho seikhom jo hiti. Hichu tamtah tahsa lam hin jong kasei nom thouvin ahi. Tunin adeh in, Phailong pa jong hi, amaho kin nia chun, ahung lou, lai in ahung lou hi phamo nasa em kati le phamo kasai ahi. Ahi tunin ama jong phamo asah lou hung kit talou ahi. Hin hung le kati dan hi akhoh lheh in, chule Maokot pa hung hen lang, chule Chaljang pa jong hung le, mel kim tah in hung le, phading dan tah in kagel in, keiho sah langa ho hi, ajo a hi hung lou jo, jong khoh lou jo hi. Ahung ding hi laiya, kigol, insung mite ho hi, hung khom diu chu kadei tah hi ahi. Alangkhat a chun, tuni ajeh chu, Chaljang jong, keiman kana thensuh ahin, chule Maokot jong kana thensuh ahin, chun lai jong hi, tua kithensuh kit ahin, tunin jong, Pastor pa CS in chulai hi ana katdoh a, ana kichen masanga, thenna kidohna chu, Pathen in boina hahsatna tamtah umna, ana juipeh peh in, tuni chan gei hin, Hiti ho jouse hi, boina hi aum lou le, kho jong hi det thei lou, lolhin thei lou, ngailutna jong chamkim thei lou hi chun, ngailutna chamkim theina ding, alolhin theina dingin, Pathen in napui nau gam ahi jeh e. Ti jong hi seidoh nom un. Hichun Pastor pa taona ho tunin sana um kit in, keima imacha lou hiche lai lhanga kigol ho hi. Tunin kaga ngaitun Samuel nikho lai chun Samuel thempupa hi Israel ten alamkai un akoi un ahi. Tun jong, Karbi Anglong gam hi KNA ho hung boi phet un, ahilou le, igam sunga aboi phet un, hem le thal akingah phet in, iti tam ti hi bel da nei talou jeh un, jan hi hapta masa lama chun, hou lamkai ho akou khom un, nangho khut na um tahen, iti kakivaihom diu tam ti hi anga tauvin ahi. Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun Pathen hi min abel a, nam hi alengvai a, mi hi akisuhkhon a, tahsa lhagao hi mi ma hi, Pathen a mi hin, alungdon tahtah teng le hin, Pathen toh kinaicha um ahi joh jeh in. Tunin jong, inneipan aga sei, lungdon lungkhamna, thisan naisan lungjin umtah, sua, hiche mao kot kijon khalou, lei kot kijon khalou, akijot ni chun. Hitabang hitalou a, tuni kahin jot chu kipa umtah a kahin jot jeh in jong. Hiche eigonpeh doh, Hatchungnung Pathen kathangvah in ahi. Hichun loupi kasan, hitabang a lunggim tah a, iti dam tia, hiche khopi sung, iboi ni uva hung kijot lut ni a chun, kipana maito hi mi akimu pon ahi. Tunin vang, kipana lhalingset ichang tauvin, hijeh chun tuni kho hin jong. Pakai in, ami Israel te thempu themgao ho khut a ana koi a, ana vaihom nikho uva. Hitabang a chu, aleng diu, apo diu ahung kilhen a, Pakai alunglhai lou. Ho jong hi, tuni inam dinmun hung geldoh utin, ikho chen iveng chen hung geldoh utin, Pathen hi bel pen a nei jing din jong, thumakai tabang kaga sei nom in ahi. Hitalon chun tunin, chomcha khat ga kitilkhou utin jou teu maicham kin ibol uva. Hichea chu keima phat hung kichai jeng ding ahi. Thupi gun mong ti jong chu kaga gel behseh deh pon ahinla. Na kulpi sunga cham leng hen ti hi. Mao, leikot khopi sung, ikulpi sung uva hin cham leng hen ti hi kaga seidoh nom in ahi. Kulpi sunga cham leng hen. Hoiya kimu em iti a chun, Psalm number 122 chang 7 na chun hitin asei in ahi. Chang 6 na chun hettheina ding. Jerusalem chamlenna ding tauvin. Vo Jerusalem, na khohsah ho khangtou hen. Na kulpi sunga chamleng hen. Na inchung sang dunga jong kiholna um hen, tiuvin. Ka sopite le ka gol, ka loi ka gol hon khohsah jal a na sunga chamleng hen, kati ahi. Pakai na Pathen na houin khohsah jal a ka phatna ding ka hol ding ahi. Na phatna ding ka hol ding ahi, ti hi, David sagol kengkhai la bol hi ahi. Hiche hi, o David hin kum khat le keh, kum khat le keh, ahilou le lha gup cheng hi, Philistine gam a, apu Saul icha avah lai in, taona ding phat jong anei lou. Tabang chun, ama hin Pathen athangvah jing in, alung sunga hin, kulpi sunga chun, apun adou jing lai in jong Jesu Christa chun chamna akisem jing in. Pathen anai jing in, ahinla, tahsa tah a Pathen houin ding amu talou nungin, iga vetna hi chun, chulai hin akimun ahi. Abul chisim a le, Israel soh a kilhadoh nung u, Philistine soh a, amaho jong hitabang a soh le sal a tamtah tah icham nung uva, lekha hung kisun ahi tah jeh chun, hiche jeh chun, Pakai houin kai cheu te tia keima itham kathanom lheh jeng e ti chu, aseina hi abul lam chu. Houin kaina jong amu talou. Chamna jong leng talou, kigalna jeng jeng, agam ago a le houin a, ahinkho chu aum lai in. Hitabang a, Jerusalem semphat a hung kit phat chun, mang nei bep kahiuvin lei kile pen thu kasin kam bem bem in kanu in ti ho, ahung ja uva chun. Houin kai in cheu te tia aga kiseipeh jong chu kathanom na lom lom jeng e. Tun jong, hiche leikot khopi sunga hi, houin sahphat kit na hung um a, teng le houin jon thei kit na um uva, khopi se tasa, gem tasa, lo kit thei a, insung hung kihoutoh thei a, nam le gam le go a um ho hung kihoutoh thei a. Pathen in vai in hom kit na, Pathen in amite taona hi donlou a koi lou jal a hin, tunia ithupiu hi. Hijeh a chu na kulpi sunga chamleng hen, ati ahi. Hia chu chamlenna hi ipi asei nom ahi da o, ti chu Psalm number 126 na chu sim kit le chun, eihol in Pakai in thil nasatah abol in ahi, ati. Abol tan ahi. Abol in kipah tauve, ati ahi. Tunia hi, athusim chu pun jong ahetan, Simpun jong hetan, adang dang jong hetan, ihesoh tauve, ikipah tauve. Ahinla, simbe leu hen, O Pakai, kachan diu neisemphat peh un, ati kit tauve. Ipi ham tuna semphat ngai chu? Chamna chu semphat ngai ahi. Koi toh kicham louna ham? Pakai toh kicham louna ahi. Ipi chu Pakai toh kicham louna ham ti hi. Mihem deidan tamtah hinkho hi dalha a, Pathen deidan toh umkhom hi, Pathen toh kicham loupi pen chu ahi. Chuchu ipi ham tunia hi, tute, sopite, insung mite, kahin tin, kahin ngeh khomna pen tah chu, leikot ten, leikot alo teitei diu ti hi chamna hilou ahi. Pathen kipana hilou ahi. Pathen kipana chu leikot nam mite, na insung chilhah uva kipana ding pen tah chu, hiche Leng David Pathen, Pathen a nei. Tena Pathen toh kicham a, kulpi sunga Pathen lunglhaina a hinkho mang ho chu, anam sung chu Pathen in adopsang ding, a insung chu phatthei boh ding, olive balha bang ding. Hijeh chun, aban simsuh kit le, insa Pakai apan lou le, insa panna beh asah u hin, khopi ngah ho apan lou le, Pakai mohsa jan a, khovah ahi, khopi ngah ho, ati kit ahi. Chuchu koi atina u hidem ti hi, Pakai panna, khopi sung chamna umna chu ahi. Hijeh chun Jerusalem chu Pakai in phatthei aboh in, Jerusalem nang hephasan jong chu tao jeng u hen lang chule, nakhohsah jouse jong khangtou jeng hen, David in amu chet dan hi loupi kasan ahi. Hijeh chun tuni hin kaga ngaito in, Jerusalem tengle leikot kiti jong hi kapu ama chu anasa ahin, Manipur lama kona apodoh u kholui tah 1972 ham 70 la hiche kho hi ana kigonggal ana kisem tau iti thei uve. Iti chuti jongle tuni hin Israel te ho iti chuti jongle Pakai in ahet joh hi, aphudoh kum joh sangin Pakai toh kinainau hi Pakai in asimpi. David toh Pathen akinaina hi Pakai in anam aphudetna. Le Daniel toh Pathen akinaina hi Daniel Pathen ahi tumna. Shadrach, Meshach, Abednego te ho Pathen ahi tumna. Saul sal a kaiya um tha vang ho Pathen lungdoi a mi gam a hinkho aman jing theinau hi Pathen akulpi sunga chu cham leng ahi. Amite chunga chu cham alen ta jeh in, Jerusalem chu ahephachan dingin lungmonna um tan, tengle min aja bon. Isaiah lekhabu number 10, chang 10, bung 60na chun ivet na chun ipi asei em. Nakulpi pal jong chu mihon pal banga kisung diu ahi. Namdang mite ho chun kulbang asah diu, tengle miho a chu nanghon nabat lou diu, nangho joh min nabat diu ahi. Tamtah nagam uva hi, thingga lou ho hihen lang, ipi jong muchi hihen lang, sum le pai hijongle nahin polut pe diu ahi. Nanghon gamdang mite a nabat lou diu ahi, ti ho jong chu ana phatthei bohna ahi. Jerusalem kiledoh kitna ding ahi. Hijeh chun Pathen in Jerusalem angailut le anam miten Jerusalem angaikhoh nau ipi jeh ham? Jesu Christa loupi tah a alutna, Jesu Christa houin a akipuina, Simeon thempupan alhandohna, ahung kijiltilna, Bethlehem sanga, Nazareth sanga Jerusalem hi angaikhoh nau. Tengle, hitabanga chu danthu ipi hijongle, hiche laiya hi akhohsahna chu. Tengle tamtah, hichea thilpha ana bolna, Jerusalem khopi hi aum jeh chu, Pathen in amiten angaisahna, Pathen toh kinainau lhang, Jerusalem lhang, ahiloule mun, a Pathen votna mun pen ahi. Tunin jong, inam pumpi uva dinga, eiho Karbi Anglong a, Olive mol min ahet soh kei u taona mun a ahet ahi. Thil dang in koiman ahepon ahi. Palestine ahiloule, Israel gam jong chu khopi dang, mun dang dang, gam dang dang umlou hi ham? Jerusalem hi ipi dinga min ahet dan tile, Pathen lunglhaina kitohna mun ahi in, Pathen Jerusalem hi asumil pon. Hijeh chun, UNO ten kum tamtah UNO a hin pride abol un. Ven, Tel Aviv khopi chu neiladoh peh un lang, Jerusalem khopi neisempeh un, tia kum tamtah UNO a demand abol u success pon. Donald Trump kum masa chun ahung pangin, Jerusalem hi capital city dingin aphongdoh tan ahi. Chuche ven ahile ven, tua kihongdoh lou hi Jerusalem houin sahphat ding, akitungdoh ding, suhtheng ding bou khu, amun kichondoh ding bou khu abat ahitai. Juda te kinepna, chedan kaga sei in, Jerusalem dinmun toh kitoh a, Tu jingkah phat na jong, hiche khopi Pathen angailut dan, tele Jerusalem Pathen akhohsah dan. Ipi jeh a akhohsah ham? Leng David te ho, tengle hitobanga ami phachom tahtah hon ana phudoh u, ana ngaisang u, an muna ana gonna, Pathen toh kihounau, kibutnau mun ahi ji ahi. Hijeh chun Jerusalem jong umje neitah asah ahi. Jere kiti hi Moriah lhang seina ahi. Hebrai pao a chu Jere kiti hi Moriah tina ahi. Kiladoh ahi. Chu Jere a kona Moriah a kiladoh a. English a Moriah lhang chu hitobanga chu Jere a kona kiladoh ahi. Salem kiti hi Salomi, Salem lengpa, Eternal Price, ahilouleh Salem thempu, Eternal Price kiti pa. Tonsot Salem lengpa Melchizedek seina chu Salem thempu pa chu Salem, Jerusalem tia chu chamna khopi tia jong ana kiminvo ahi. Ijeh a chamlou ham ti jong chu aume. Tuni hin jong gahet be diu, Pathen mite hon thilpha khat hi bol tengle atonsotna akhanga ichai chan geiya hi chamlou a gal um jong ahi ti jong hi ihet thau ngai ahi. Chamtah hi hitheilou ahi. Hichu adih mong mong konna jong ahi phai ahi. Hichu thuguh khat kaga seidoh ahi. Hichu aching theilou tah hon hedoh theilou. Achai chan geiya hi neh a kium, boi a kium jong ahi. Lhagao dihtah hinkho min aman tengle achai chan geiya lhagao hi dou a um chu. Lungmonna nei dehlou chu lhagao a. Athi ni hi gal ajo ni ding bou chu lhagao lama. Akijo ni ding bou chu. Lhagao a vang kakeng hel chol chol tang katin, chel nom tah lhagao a tou tang katin, lhagao a hin ka ol mong mong tai, ka bit mong mong tai, tina ding kum kho le lha um dehlou chu. Ka gal jo ni ding chu lhagao a kathi ni hi ka gal jo ni ding. Tun jong, tahsa gam hijongle lhagao gam hijongle sopite, akhon ni geiya pang lhum lha, pang det pa bou chu tahsa jong lhagao a sohcha. Kho ingailut leu akhon ni chan geiya ipan lum diu, ikido diu, thupha ichoi diu ahi. Hia chu thupha choi jou jing, del jou jing, che jou jing ho hi Pathen in akhopi sung phatthei aboh ahi. Tuni jong ihaosapu hi nakeng nakang a, ipi kin hijongle tun jong jan hi Seijang kin ni a nahung pon ahi. Phamo kasa lheh in ahi. Nahung ding hijeh ahi. Hahsa lheh jongle hung tangen. Hahsa lheh jongle ka melmate anga jong kiding ji ahi. Chu chu Pathen in eijosahna chu ahi. Hiti ho hi kati. Hia chu tuna hi hahsatna ngam a jong ngakilulah a jou hi Pakai in eingansena, khotung dinga eisemna chu hi ahi. Tuni jong katem nom chu, haosapu khat quality ding chu, tuni maicham tung hijongle, tuna abana semphat dinga khoh chu ipi ham tia chun, itobang lah hijongle, haosa khat hina chu, kipa ni hen lang, kipa lou ni hen lang, iti ni hijongle, Jonah chu, Nineveh khopi mite chu amelmate ahi. Sumang le Pathen in ati ahi Jonah chu. Ahivangin Pathen in huhhingna thu gaseipeh in ati ahi. Anom pon Tarshish lama che. Ache dungjuiyin, solna che talou in ngapi ahuhdoh ding ti dam, asugim dingin ngapi avanlhum sah in. Ahivangin asolna hin ache thotho in, nomlou sa san, da sa san, kipana thupha. Ahilouleh, nakisih uva nalunghei lou uva ahile, Nineveh khopi mei le kana suhmang ding ahi tia, ni thum lampi alhangsap hi bailou ding ahi. Tunin jong kasei nom chu hahsatna lampi, tuchung Good Friday jong chu cross lampi ti hi kasei u ahi. Hia chu tunia jong hahsatna lampi tahsa lhagao jeng, lhagao jeng hilouvin tahsa jong hi, haosapu jong nache nom louna a jong che dingin Pathen minin katemin ahi. Namelmate kot sona din jou dinga, Rebecca anu, a upa le apan availhah hi lhagao dinmun hi ahi. Tunia jong hiche khopi sung apuihoi ding hi nahatna hilou ahi. Natahsa pumlet hilou ahi. Nachihna hilou ahi. Lhagao hinkhoa nakijo jouna hin hiche khopi hi apui ding ahi bou ahi. Hiche ho hethem ho hi khopi chamna, khopi, kulpi sunga chamleng khopi chu ahi. Hia chu kulpi sunga chamleng na. Hia chu kulpi sung ivaihomna sung uva hi athel ajet ho um beina, beilou suhtheng ding. Tuna jong thisan kisona ho, itahsa dola pu le pa custom in abol e ti jeng hi ngaidan hilouvin, lunggil tah jong sutheng dingin Pakai Jesu minin katemin ahi. Hiche hi ahi Pakai in eideisan chu. Bol jeng ahi, dan suhbulhit ding hi pupa custom jeng hilou ahi. Amavang Pakai a kona Pathen eipeh u lungthim a kulpi sutheng ding, chamsah ding, chamlensah ding hi Pakai in eideisah u ahijeh chun, na kulpi sunga chamleng in tia eiseipeh u. Hiche dinga chu chamleng nam, theng nam, hijeh chun Pakai Pathen in, nahon micha, agucha mit, mit tomkhat khu Jesun in nasem tauve, ati na ahi. Hijeh chun ajem in, adeng in, khaohol akipat in, ajep cheh in ahi. Table ho aleh thal in, alung ahang in ahi. Hijeh hitobang tah chun Jesu jong chu iding un atom pan in, houin asutheng in. Hijeh chun Mansoul khopi hi theng nam, Pakai lamto thei dinga kigo nam, na houin ho, na ponbuh ho saphan ti ho hi, tunin tahsa a jong mi chenkhompi thei khosung ihilou uva chun, khat le ni bep bep kho hi jong hithei lou ahitai na. Hiti ho jong hi kasei, hijeh chun Lun koma jong kasei jin ahipoi. Mongjang in cheng tan kati ji ahi. Ahi ti lai in jong thusim genealogy kasut jin, neocha cha kei lungthim ahi. Kangaito ahi. Ama Pathen agon hinte kati in, Pathen joh chu kapedoh jin ahi. Hijong hiding ahi, keima ti jeng chu hilou ding hidan ahi e. Ajeh chu mihem lama chun athusim hi kana gel jin ahi. Akigon masa pen in, achapa neopen khat in Bungjol a eidalha uvin, kum 4 kum 5 hiche jeh chun che thei kit talou lou min ahi. Ajouvin ahung chen lut u chomkhat thingkul ima mot lou lai in Mongjang khojol a chanu ngaitah aneisun eidalha kit un ahi. Ana mihem lam kangaito lai in, o, Pathen thilgon lou hitam, o, ti chu lunggel ngaito ahi. Hinla hiche jing lai a chu, hattah le hangtah a Pathen phatsah ham, sopi u le nao chim toh nagon nau hi tunia ahung lolhin ta. Tuni chan geiya jong hitobang ahi nunga jong hithei, hiti ti chu suggestion ahi jing lai in, lun lun tei tei ahilouleh, hapan pana pan na jal chun sopi insung mi cha chu asit lou insung chun ahung kihouto tauvin, gam le go ahung kite to un, hichea chu tunia konin cham le lungmon um tahen tin, khojol hi lo kit thei ahi. Kalo tauve, cham le lungmong in, kasopite toh, ka insung mite toh jong imacha kiboina um tapoi ti hi tunia hi phongdoh dinga Pakai anga kahung din ahi. Hijeh chun tunin jong Samuel nidang la adoh bang chun, naboi teng u jongle kati ahi, iti u ahi. Tuni hin association hen lang, tunia kei nunga hung ding hen lang, koi hita jongle, itobang hijongle sopite, iboi teng ule Pathen thempo hin asei cham thei ho dingin jong thulhuhna hinkho hi mang ute. Pathen thempon abol thei talou, ngamnoi thingnoi ho khutna kiledoh ding, kho le veng kipohnan vang kho suboi cheng go poute, tong go poute. Ahithei chana Samuel koma ami Israel te agalut chan u hi Pathen in aphatsah a ana kilamkai ahi. Leng ahi diu ahin deilouna, kei eidei, kei eidou ahi atidohna ho jong hi ipi jeh ham atile, alungthim dih talou hi, akulpi sung sem talou, chamna lungmon um talou, alet gam tau, kei eithasit tauve ti hi Pakai in asei ti. Tuni ahithei chana Pakai mite, isopi hen lang koi hijongle asem phathei a, Pakai soten apanlahna chan u hi dam ahi. Taona kin hi, he u, aphan gel jeng un, hitin gel ute, ti ho chu Pakai lhacha ho ahi bou ahi. Pakai lhacha ho chun moltum pat u hilou ahi. Samuel chun moltum pat u hilou ahi. Tunin jong, tuni hin eihon, tun jong iven inam sung gamsung u hi, vaihom themna le haosa hat te le, kene gamtin thingnoi gamnoi hatna pha ding leu, inam sung hi Manipur gam ijat pha ding tam, Nagaland gam ijat pha ding tam, Karbi Anglong gam ijat pha ding tam, pha thei ding lou. Pathen bel te i va hi, ibol ngal u le bel tah tah a, tuna hi fulfill hi ding, ahilou le full surrender hi ding. Ikipeh lhah uva, kho le veng jong Pathen toh kikhom teng le, chaga te chung hile, koi chung hijongle, thu adih a tanpeh hi, Mika bung 6 chang 8na chu, Pakai nanga kona adei chu ipi ham? Meithai chaga ho athu adih a tanpeh ding. Teng le anung uva kinemsah tah a lamjot hi Pakai nanga kona adei chu ahi, ati ahi, Mika bung 6 Chang 8na chu phatah a sei. Kilhaina gantha, mihem a chapa len pen, ipi bol jongle chun Pakai alunglhai poi. Pakai nanga kona dei pen tah chu ipi ham tile, kinemsah tah. Tuni eiho het thei dingin, aneo pen lunglhaina jong phutu a, tengle kipana vetu a, thu adih a tanpi a, chaga chan dol ding, meithai chan dol ding, alen chan dol ding, homto del a, kicham del a, kihouto a, khosung vaihom a, Pakai nunga kinemsah tah a lamjot kiti hi, tuna jong ideisah pen tah u chu ihoubung u hi ding ahi. Hiche hi tujan tuni sun phatna, Pakai lhachan hatmo tah a, sit um tah, thinglel tah hijongle, sopi insung mite kahin temna pen tah u hi imaicham masang uva, hiche thu hi taokhum kha ding le taona a confirm dinga kadei joh jeh a chu kahin seidoh joh ahi. Hijeh chun hiche thu hi jui thei tei dingin ibonchauvin kaga temin ahi. Tengle momo kadin kit talou ding maicham sunga hin, hiche khojol hi nadei dan dan insung kihouto un lang bol jeng ji un na, chu phai. Ipi nabol u jongle, kel le kang haosa ho le, kei khoh khoh hijongle, thempu themtho jong kou khom u hitin, chuche chun nakihei nau jong hi het hiche le aphai ti hi, thempu hin, ihaosapu hin jong kaseipeh nom ahi. Ajeh chu pastor khat kahin, keima jong association khat a um kahi, TBA mission a um kahi na. Hijeh chun pastor pu chu TBA mission kahi jeh chun, denomination thu kasei thei e, seipong kati. Ahivang kasei nom pen tah chu, ipi hijongle, insung dinmun nakivetto ngai ahi. Hiche na chunga jong chu nakilungsetnau, nakingailutnau hi, hitobanga insa inlhang, khochah kholhang in kidelto jeng kihi jeh chun, kihetto cheh diu hi Pathen mite natoh ahi. Hiche hi lunglhai um pen tah ahi. I umnau hoilai hijongle, ipi hijong Pathen houbung ahi. Hichu Pathen dei jong ahi e. Hijeh chun tuni hin, pastor pa, napau Mangpi aum jeh in, kei kaum jeh in, chah le lhang TBA ahi jeh in, na umna diu vang boi hih un ti ho jong kasei chetpi nom ahi. Hijeh chun tia hin kho kaboi pouve. Na, ti neocha cha jong hi na lungthim nau hithei ahi. Hijeh chun tuna na dinmun u neocha cha ho jong hi, phatichan veto chet un lang pha natiu hi. Nadoh thei u sempu jong um ahi, nadoh thei u napa le u le nao na um ding ahi. Tia chun kihouto cheh un lang, lunglhai sela, ilam jouse a hi kimu phun, kiphun noina umlouva, Pathen houbung hi ina tundoh uva, hichea chu Pathen gam ina ngah theina diuva hi, kho hi Pathen in agon joh in koi u hitin. Hichu hi Pathen lunglhaina chu. Lou bolna dinga Pathen kho eigonpeh u hijou louvin, Pathen ingahna diu le Pathen kotso khat, hiche Bethel mun khat ahina dinga, tungdoh dinga Pathen in kho le veng hi atun ahi jong ti thei dinga, hiche hi thupi kal lama neocha khat kajo ding tah jeh a, kaga seidoh nom khat chu ahi. Hijeh chun ikim chunga tuni hin kakipah e. Hijeh chun mihem hijeh hin kideisahna, gellou lam tah jong aga kisei kha thei in, hiti ho jong chu Pathen mina ikingaidam diu ahi. Hijeh chun kaina pen in, tibang in, in neipa, la kho neipan, ka proverb khat, kageldoh khat, kasut, kamudoh khat chu, numei khat le pacha ni hin, numeinu ala chanu chu toh gari neo khat atol lhon e. Go a nan huipi gopi lah chu tol, pha kha lhon tan ahi. Achanu chun, "He pa, ka gari tol kangah ding tam," tin apan, "Tol, tol jeng e," ati. Ahile, ache che lhon le, gari kang len tah tah ho, gih tah tah, heavy kiti gari ho jong ana kinga tan, huipi gopi chu ana lha tan. Ahile, eini gari kang li neo cha kili det cha ga, gari mai mai hi. Ajou bang pal khat se thei dam, pa ngah ding tam, tol, tol jeng ati kit. Atol ahile, sanga len tah tah gari nasa tah tah ho. Tua, songpu gari len tah tah, keng 12 cheng ho, ana kinga tan ahi. Alan chanu alungthoi mama, ahivang, tol, tol jeng ati kit tan apa. Adang asei pon. Atol, atol jeng, hibang huipi gopi kinun lah chun. Khovah ti chu. Hiche kal lama, goju louna, huipi nun louna, hui le gon a-op louna gam chu atol galkai lhon tan. Achanu kom chun, kinga tan, ati. Akinga lhon in, huipi gopi nunna lam ahin jo lhonna, ahung doh lhonna lam chu. Nui heuvin tun, lung-ol tah a, hiche vah, khovah sunga hi um a, hiche boina Pathen a lungjinna lam khu i nung vet ding ahi tabou ve. Tua hi kichol ding ahi tai. Hiche lai chun kichol lou ding ahi. Mi khu tamtah kichol un, lungjinna chu kichol, kinga den ahiuvin, alung a kipah thei lou ahiuve. Tunin jong insung mite hin, lungjinna ijat um jongle, na tol, na tol jing jeh uva, hiche kal lama chu kipana a, lung lhamonna a, damna a, na hin nei uva, i hin nei thei ding tah jeh un Pathen ka thangvah in ahi. Hichun hiche kinga a, hiche khovah a chu, tua kona, i lamjotnau, i kalsennau, i khoinau, tol ta ding le kalsong ta dingin Pathen in achaina pen in phatthei eiboh peh u hen lang. Chan chu ka phat ma hi tilkhounau hin tin. Nin, khopi sung damlouna ho, natna ho, teng le, lungjin lungdonna ho jouse, eina makai uva, sopi a kon, teng le nam le gam lamkai ho a kon, agam neite a kon hijongle, hoiti lam jouse a Pathen in thu le la ho eiheitoh peh uva, mihem ngaitona kal lama, tunia Pathen in kipana maicham, hiche khopi sung ho cham le lungmong tah a um theina ding uva, hiche themthona maicham, tua konin thilse jouse hi Pakai hatna a tolmang sonmang ahi a, kipana kho ahung vah a, kipana kho chun ihin kumkho ahin pui a, teng le hiche khovah a chu gentheina hen lang, lungjin ho jong khovah a chu Pathen kal mapuina a, hiche khopi sung hi i kalson theina diuvin, hiche maicham hung kikoi hi Pakai Jesu Christa minin kasangin, phatthei kaboh in ahi. Hichunga chengte ho abonchauvin, hiche khopi sung hin tua konin lungmong in, imu uvin lang lungmong in Pakai natong u hitin, teng le iding un Pakai louma natoh ho jong jong u hitin, neh le don jong jong u hitin, Pakai in ivaikon ivailhun nauva hiche maicham a kon hin phattheina thalhingset, anem a kon alen pen gei in eiboh tauhen. Amen. Pathen in tanghen lang Pathen henga taona maicham phatdohna, teng le kho Pathen lamtheina phatthei pumpeina hung nei in kati, nabonchauvin Pathen loupina ga ding u hite. Taona hung nei in kati. Ngailutna dim ka Pathen, ka Pathen hepa, nalungsetna mantam tah neichan nau kangaito in, kahin sim u jong kasim jou pouve. O, naphattheina ho hi kangaito ahile, chapa ngailut ho theprai le kathotna seh gim jin, sugim in aum jin, chapa song seh lou chu Pakai gimbol a um jing lou ahi. Hijeh chun tunia